Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas PJJ online-ta i bas paksa enda. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas PJJ-nta enda tersurat i bas Kitab Kuan-kuanen, bindu 6, menaken ayat 12 seh 15. Bagenda katana, "Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat, i japa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia." Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema man banta i bas PJJ-nta wari enda, e me beritakenlah si tuhu dingen erguna dalam hal TI ras etika, tah pe teknologi informasi ras etika. Perpulungen si nikelengi Tuhan, radu ras sieteh ras sikejapken, maka labo terambati kita perkembangan teknologi informasi i bas jaman enda. Kemajuan enda berdampak, berpengaruh ku kerina dampar kegeluhen manusia. Terlebih-lebih senina ras turang, i bas masa-masa kita lit i bas situasi mewabahna virus corona enda, si mengharuskan kita guna tetap i rumah, stay at home, belajar dari rumah, bekerja dari rumah, beribadah dari rumah. Alu kemajun IT ras penggunaan internet, kepeken labo erbahanca kita ketadingen. Guru-guru i bas sekolah tetap banci mengajar lewat online, anak-anak pe banci erlajar ras ujian lewat online. Manusia pe semakin kreatif, semakin berinovatif i bas ia ngelakoken dahinna, usaha-usahana. Banci ka kita erbinaga i rumah nari, alu memanfaatken aplikasi pengantaran, pengiriman, pemesanan, dan lain-lain. Bahkan senina ras turang, la ka kita ketadingen ndatken informasi seputar perkembangan berita COVID-19 enda. Piga kalak si enggo terkena, si enggo positif, piga kalak si enggo malem, ras si debanna. Jadi la ketadingen informasinta ndatken kerna berita COVID enda. Terutamana kal tentu i bas peribadahenta kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Adi sedekah enda enggo jadi kebiasaan kita beribadah, kebaktin, perpulungen, jabu-jabu, PA-PA i gereja, ntah pe radu ras kita kerina pulung, tapi i bas masa pandemi enda mengharusken kita guna berubah. Tapi senina ras turang, malem kal ateta sikataken bujur man Tuhan. Kemajun IT erbahanca kita la ketadingen ngikuti kebaktin. La kita ketadingen ngoge Kata Dibata. La kita ketadingen ndengkehken Kata Dibata arah online. Janah banci ka pe kita tetap jumpa ras teman-temanta sada perpulungen. Melala genduari aplikasi si banci sipake. Umumna WhatsApp ntah pe WA. Banci simanfaatken. Radu ras kita i je, ndengkehken Kata Dibata, bahkan beribadah pe banci silakoken. Arah Facebook, arah banci ka melalui YouTube, bahkan genduari enda banci ka melalui Zoom meeting. Enggo melala silakoken janah piga-piga kali kita i tengah-tengah runggunta pe enggo silakoken enda. Zoom meeting enda kita banci ngelakoken PA. Bahkan kami serayan-serayan i bas Runggun Medan Putri, baik pendeta, pertua diaken, Setiap sermon, mulai bulan Maret si lewat, kami tetap sermon arah Zoom meeting. Jadi prinsipna la gia kita jumpa arah Zoom pe labo dalih. Me bage. Si penting senina ras turang, adi litlah niatta, langa gia berakhir pandemi enda, hubungenta ras Tuhan tetap sijaga, arah kita tetap setia beribadah aminna gia melalui online. Selama penggunaan IT, penggunaan internet, Android, bage pe media sosial, ras kerina aplikasi-aplikasi si lit, selama penggunaanna enda sipakeken alu hal-hal si erguna, bijaksana, pentar, cerdas kita makekenca, dingen i bas kita makekenca pe kita nuriken kerna kebenaren, ntah pe erbahanca megegeh kiniteken kalak, enda kerina positif, enda kerinana perlu ikembangken ras iterusken. Saja ngenca senina ras turang, tentu di samping dari sisi positif IT enda, tapi la ka bo banci sipungkiri, maka mbue ka ngenda siidah ulih, ntah pe dampak si la mehuli, dampak si negatif i bas pemakaian IT enda. Adi sipepayo Kitab Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, si enggo sioge enda ndai, enda merupaken persinget, pertenget Raja Salomo khususna man kalak si nguda. Gelahna tetap nggeluh alu pentar, gelah nggeluh alu bijaksana. Sebab bagi si enggo sieteh maka Kitab Kuan-kuanen, Kitab Amsal enda, e me kitab si berisikan tentang hikmat dan bijaksana, pentar i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka siperdiateken i bas renungenta enda, khususna i bas ayat 12, menaken ayat 12 seh ku ayat-ayat berikutna, maka kepeken tidak jarang kita menjumpai kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu, hidup dengan mulut serong. Bage pe jumpa ka kita rusur kalak si erbahan taki pacik, hatinya mengandung tipu muslihat. Jadi, pet kal ia, kesukaannya, itulah hal yang mungkin sering dia lakukan, menyebarkan berita-berita yang tidak benar, merencanakan rencana-rencana yang jahat. I ja pe ibahanna perubaten. Jadi perubaten enda labo hanya rubat secara fisik antara si A ras si B, tapi bas ukur e pe banci rubat, ya. Di dalam hati kita juga bisa bertengkar, rubat antara si mehuli ras si la mehuli, sehingga kita mengalami ketidaktenangan dalam jiwa kita. Tapi adi kalak bijak, ya, adi la bijak, adi kalak la bijak, makeken IT enda, kedungenna kita pe banci tergolong ku bas kalak jahat si ikategoriken Raja Salomo i bas ogenta enda. Merencanakan yang jahat, memberitakan atau menginformasikan berita-berita si la tuhu. Pet kal kita meritaken berita si la tuhu. Pet kal kita, kesukaan kita hidup dengan mulut yang serong. Kata-kata kita mengandung tipu muslihat, belum tentu kebenarannya. Adi ikataken genduari enda berita hoax, berita yang tidak benar. Ya, lenga bo pe terjamini kerna kebenarna, enggo sipembarken, bahkan mungkin dari kita sendiri, berita yang tidak benar itu. Tapi kedungenna, tentu adi ayat 15 ikataken kalak si bage erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Jadi setiap perbuatan orang jahat, berbohong, menipu, merencanakan yang jahat, pasti mendapatkan konsekuensi. Lit nge akibatna nandangi kegeluhenta, kegeluhenna. E maka, i bas paksa enda, iajuk kita maka pentarlah kita menyebarkan informasi. Pentarlah kita menyaring informasi-informasi, terlebih-lebih dalam kaitan pemakaian IT i tengah-tengah kegeluhenta. Arah temanta sekali enda, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Arah renungen enda, pentarlah kita, cerdaslah kita i bas makeken IT. Terlebih-lebih bagi ningku ndai di masa pandemi enda, la banci lang banyak waktu kita, kita pakaikan untuk memakaikan IT, berinternet, online, dan lain-lain. Adi la kita pentar, adi la kita bijaksana, tentu terjerumus kita ku bas hal-hal si la mehuli. E maka kita sebagai kalak Kristen harus jadi usihen guna ncidahken cara-cara si payo i bas pemakenna. Ya, megermet kita kerna dampak negatifna i bas pemakaian IT enda. Ula sipeusur-usur i bas pembarken berita-berita si la erguna, berita-berita si la payo. Adi kin Android enda ntah pe internet enda sipakeken guna hal si mehuli, la salah. Erbinaga kita, erbinaga alu jujur, erbinaga alu mehuli. Beribadah kita sipakeken IT enda guna menjalin hubungan kita, iman kita kepada Tuhan. Ya, sipakekenlah enda alu mehuli. Janah pe, adi yakin ras percaya kita, maka kita juga, hidup kita ini membawa berkat bagi orang lain. Tidak sia-sia ketika kita selalu memberitakan yang benar. Ketika kita selalu memberitakan hal-hal yang berguna, itu tidak akan pernah pulang dengan sia-sia. E maka asa gegeh kengasupenta, tetaplah silakoken hal-hal si erguna. Terlebih-lebih i bas informasi kerna COVID enda. Adi mengandung kebenaran, mengandung hal-hal si berguna, terlebih-lebih i bas memasuki new normal, me bage adi lit informasi si akurat, si erguna, guna banci memberikan edukasi, informasi yang baik bagi kita, ula ngadi bas kita, siberitaken man kalak, sipeseh arah WA. Bagenda sibahan nake, rajin kita cuci tangan, rajin kita jaga kesehatan, ikuti protokol kesehatan si lit genduari ilakoken guna menjaga kesehatanta. Sipeseh berita-berita si mehuli, si erguna man kalak si deban, gelah alu bage, ya, hidup kita bisa menjadi berkat bagi orang lain. Semakin cerdas kita makeken IT enda, semakin berdampak positif kerna pemakaian IT i tengah-tengah kegeluhenta. Terpuji gelar Tuhan arah kita kerinana. Bagenda me kata Dibata si jadi renungen man banta i bas paksa enda. Dibata si masu-masu kita.